Һаумыгыз хөрмәтле ихлас күңелдән тапшыруы редакция хезмәткәрләре. Һезгә һаулык, эшләрегездә уңышлар теләйбез һәм зур хөрмәт менән безнең котлау сәламнәребезне укып ишеттерүегезне һорайбыз дип башланып китә редакциябызга килгән сираттагы хат юлдары. Ямле яз айының матур бер көнендә 20 март безнең кадерле кешебез, сөекле һеңлебез Динә Бәхтигызы Хәмитова дөньяга аваз салды. Был матур вакыйгага күптә түгел, әзә түгел 65 ел вакыт үтеп тә киткән инде. Якыныбызны тыуган көне уңаеннан тәбрикләп, йөрәк түрендәге иң изге теләкләребезне юлларга ашыгабыз дип яза хат авторы Зилә ханым. Кадерле кешебез Динә Бәхтигызы авыргазыраны яңа Тимешкә авылында көн итүсе матур гаиләләрнең берендә авыз алган. Бала сагыннан теремек, кызыксынусан эш һөяр булып үсте, укуда һынатманы. 10 классты тамамлагач Салават медицина училищесына укырга инде. Һөнәр үзләштереп, күрше Исмәгыйль авылында хезмәт юлын башлай. Ошо авыл егете Рәмил менән гаилә корып, мөхәббәт имештәре бер ул бер кызга гомер бүләк итеп, лаеклы тәрбия, белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Йортларында уңган хуҗабикә, хәстәрлекле әсәй, өләсәй булһа, эшендә алыштыргысыз хезмәткәр. Хәзер инде 43 ел хайлаган һөнәренә тугры. Ал-ял ару талу белмәй хезмәт итә. Эшен бар күңелен алып, яратып башкара. Анаматлы хезмәте бихисап мактау кагызлары, почет грамотлары менән дә бүләкләнгән. Югары категориялы фельдшер, Рәсәй Федерациясының атказанган медицина хезмәткәре дигән мактаулы исемдәре лә бар. Һәр кемгә ярдәм кулы һуҙырға әҙер туғаныбыҙ. Кәңәше менән дә, йылы һүҙҙәре менән дә күңелде ҡанатландырып ебәрә белә. Беҙгә туғандарына, яҡындарына эшләгән изгелектәре үҙенә лә меңләтә әйләнеп ҡайтһын. Ошо матур ғүмер байрамында һөйөклө кешебеҙ Динә Бәхтигызына йөрәк түренә йылған иң изге, иң йылы теләктәребеҙҙе, рәхмәт һүҙҙәребеҙҙе генә еткергебеҙ килә. Һиңә бәхетле оҙон ғүмер, ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, яратҡан эшеңдә уңыштар, ташып торған энергия, хыялдарыңдың тормошҡа ашыуын теләйбеҙ. Ихлас көлөүең, йылмайыуың йөҙөңдән бер ваҡытта ла китмәһен. Һине яратҡан кешеләрең һәр ваҡыт яныңда булһын. Тормошоң көтөлмәгән шатлыҡ, ҡыуаныстар ғына килтереп торһон. Ҡотло булһын һинең тыуған көнөңә, күҙҙәреңдә шатлыҡ һүнмәһен, бөгөнгеләй шат йылмайған йөҙөң ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Саф йөрәктән сыҡҡан теләктәрҙе ҡабул итсе тыуған көнөңдә. Бәхет, шатлыҡ, һаулыҡ юлдаш булһын, ҡояш көлһөн тормош күгеңдә тип, изге теләктәрен һеҙгә барлыҡ туғандарығыҙ исеменән Зилә апайығыҙ юллай. Ул фәҡәт һеҙҙең өсөн матур йырҙа һайлаған. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Ғүмерләребеҙне үлмәҫ йыр итик.